Kidamtang teleport chigloni phain kora phorni korkanthi MSC constituency ke parlo tekelang juna hithialong Pharoi Sira Sirkep Hauraghat LAC long APHLC MLA candidate Sarkiri Rongphar rat pen kachingki chethan mate vote ke hangamai ki paduta Korkanthi constituency committee mai phu babul rong pi pen ke chari pon bang so mai long APHLC songjapo Daniel Teron Gobin Rongphar tum pendanglo pinaan APHLC songjapo songjapia tum chetongdu Bangso mai long kithan pon ke BJP Rachariya songtum kichari chok chipik anlo lasi APHLC pahai vek nang popusi than pon lapen APHLC lapen Congress sangbong alliance dolo sitame Hauraghat LAC long ke chithur repo lasi APHLC pahai vek nang popusi than pon lapen APHLC lapen Congress sangbong alliance dolo sitame Hauraghat LAC long ke chithur repo Nasi Congress phan vote che jok pola pen APHLC tum ke APHLC phan si che jok vet popusi than pon APHLC party hoi pan central committee panin phan itu masar jai gathar eli phan appointment bisini dak kodunani pulo apen party central committee le pendak Hauraghat LAC constituency sir cap cheton sar pan sinili phan labangso MLA election mana pathur parlo asi kopia posinili MLA election kodunang ko lapen kopia posinili tum che pate dunang ko lake lahelo number 1 abangke pamutan nili nijelo ninkan proxy cap so 70 years of say the 1960 ban pinning 2026 anke 70 years so selo tum autonomous state ke ha party tin tum tami ke damtang national party non BJP tum son tami tum chobai delo kente auton la tum BJP tum power rang ya prangke la tum kopilo walling long toke la tum toka he kenondi we have a small state agenda we have a small state agenda pusila tum to seta pinirni toka he dela tum people 10 years has already completed then where is your small state agenda la hello ne legi puang tung la hello la pen la bangso autonomous state bangela garar phana chong thui phan chola ke BJP atum ke la si autonomous state abemar ninkan toxic cap socially tum dokoglo la pen monom kio we tum stame la bangso abemar Dong mukak pen sem sing ti karbing long life